Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Merci d'être au rendez-vous pour l'histoire d'un énorme tube des années 80 qui donne la pêche pour la journée. Je veux parler de Caribbean Queen, de Billy Ocean, une bien belle reine des Caraïbes. Billy Ocean est un chanteur originaire de Trinidad et Tobago, dont le père est lui-même musicien et qui émigrera vers l'Angleterre avec ses parents à l'âge de 8 ans. Il enregistre son premier single, Nashville Rain, en 1971, succès d'estime, suivi en 1974 par le single On the Run, qu'il enregistre avec le groupe Scorched Earth, sans plus de succès. Arrive l'année 1976 et la sortie de son premier album éponyme, ainsi que du single Love Really Hurts Without You. Cette fois, c'est un carton. La consécration, la vraie, arrive en 1984 avec la sortie de l'album Suddenly, dont sera extrait le flamboyant et l'énormissime Caribbean Queen. Single qui mettra le feu à tous les dance floors de la planète. Le titre original de la chanson est GU, un acronyme familier qui désigne un Californien tombant amoureux d'une New-Yorkaise, mais pour sa sortie au Royaume-Uni en 1984, il est modifié en European Queen. Malheureusement, la chanson passe complètement inaperçue. Pas découragé, Billy Ocean décide de sortir une version plus disco de la chanson et la rebaptise Caribbean Queen. Au studio, il laisse les couplets tels quels et réenregistre simplement les refrains. Échaudée par l'échec britannique, la maison de disques Jive Records laisse de côté European Queen et préfère sortir Caribbean Queen aux États-Unis. Le succès est immédiat et permet à Billy Ocean de faire son entrée à la 85e position du classement américain des meilleures ventes de 45 tours, ce qui ne lui était pas arrivé depuis Love Really Hurts Without You en 1976. 12 semaines plus tard, la chanson atteint le sommet du classement, ce qui constitue une première pour Billy Ocean ainsi que pour son label Jive Records. Ce titre permet aussi au chanteur de remporter le Grammy Award de la meilleure prestation vocale R&B masculine. Il sera le premier artiste britannique à l'obtenir dans cette catégorie. Mérité, non ?